Yo, hallo beste kijkers van mijn kanaal. Welkom terug bij de Final Fantasy 15 Let's Play. Inmiddels aflevering 14. We zijn hier de vorige part geëindigd. Prompto ligt helemaal in een deuk. Die man vindt het geweldig. Of hij is gewoon moe. Het zal wel. Welkom terug allemaal. We zijn hier dus de vorige part geëindigd aan de volkant van een dungeon. We staan bij de entrance. Zijn de vorige part uitgekomen. Dat was al heftig genoeg allemaal. We maken dus nog steeds story progression. We hebben een soort van soort gekregen. Dat is bijvoorbeeld mijn normale soort. Dat was bijvoorbeeld mijn normale soort. En als we dan nu de nieuwe selecteren, dan zie je dat die dual wield is. Fucking tof. En ik heb natuurlijk altijd nog mijn spells. Maar met dit gaan we zeg maar terug naar die stad. Lestalem heet het. En als we daar dan zijn aangekomen, dan moeten we iets gaan doen. The Way of Gods and Kings, zo heet het. Dus ik weet zelf ook niet wat er gaat gebeuren. Laten we er maar gewoon heen gaan. We zien het allemaal vanzelf wel. Behind you knocked. Got it. Let's hope it's not a tragedy. Get back! Calm me. Het is allemaal donker en eng genoeg om te gaan vechten hier. Dus laten we gewoon lekker weggaan. Oh chill, ik zie dat het ochtend begint te worden, wat goed uitkomt. Want ik moet hier natuurlijk weg zien te komen. De wegen zijn wel verlicht. Ik weet niet of dat iets uitmaakt. Of ze dan wel met de auto willen en durven. Of dat ik zelf handmatig moet gaan rijden. Maar we moeten in ieder geval terug naar Lestalem. Daar zullen we zien hoe de quest verder gaat. Can I interest you in some shopping? Might not be a bad idea to stock up. They've been on the move all night. Perhaps we should find a place to rest nearby. Yeah, sounds good. Okay, dan gaan we wel pitten, man. Ze zijn inderdaad de hele nacht bezig geweest. I'm all sticky and gross. Misschien ook maar beter, want daardoor gaan we vrijwel meteen level up. Hey, mooi man. Wow, die is wel sick met die krabben. Wow. Not bad. Not bad? Weet je hoe fucking creepy dit eruit ziet? What the fuck? Super weird. Man, this place was crawling with nasties. Ja, maar echt. Dit is trouwens ook echt een zieke foto hoor. Er zitten echt mooie screenshots bij. Dit was gewoon simpelweg creepy. Check dit nou. Wat waren dat voor dingen? Wel echt ziek dat het heeft geregend en dat je dan ziet dat de grond nat is. Quest location, The Way of Gods and Kings. Oh, damn, this place is hot. Just take your shirt off. Like you? No way. What, too embarrassed to show your scrawny body? Hey, I got muscle. You just can't see it. If you say so. Wow, dit is de meest gay-ass faggot emo discussion ever, right? Deze game, even serieus. Laten we naar... Het is 7 uur 's ochtends trouwens. We hebben echt de hele dag voor ons. Laten we gewoon naar de quest location gaan. Heftige shit achter de rug. En dat overtuigt me juist extra van het feit dat we even rust nodig hebben. We hebben een dungeon overwonnen, right? Hey ya, people. Gezellig hier.
Welcome back. Your story came to a happy end. Well, well. We owe you, Talcott. You're welcome. Not again. What's the matter? You all right? He'll be fine, don't worry. But we ought to take a closer look at this so-called disc. Then look no further than the Outlook. We can use the viewer things. No substitute for being on site, but it would be a start. Let's see what we can glean of Nock's condition. Ja, heel leuk. Dat gaan we dus doen. Wat me opviel, die guy leek net op God of War gewoon. Heel vreemd. Een soort van gezicht dat we steeds zien. Misschien een paar enge ogen en nou zag ik een gast, een kale gast met een baard en oranje ogen. Hij leek echt op die character van God of War. Wat we kunnen doen, aangezien we nu echt naar die disc toe moeten. Oh, wat is dit nou weer voor pakje, guys? Hey. Ja joh, doe alsof je je haar deed. Wat een smooth boy. Smooth. Echt smooth. Goed gedaan, Noctis. Nee hoor, ik deed gewoon mijn haar. Ik zwaaide niet. Auto, quest location. Oh, we kunnen daar niet eens heen. Nou, dan gaan we er toch gewoon handmatig heen. Een keer. Ready for more? You bet. Let's hit it. Staat er nou 188? Of 1800? Volgens mij moeten we er gewoon nog helemaal niet uit. Everybody out. Wow, wie is daar? Ik zie een character. Is dat die rare character met... Ja. Met die gekke haartjes. Wie die coin naar onze hoofd gooide. In dat kustgebied. What a coincidence. I'm not so sure it is. Aren't nursery rhymes curious things? Like this one. From the deep, the Archean calls. Yet on deaf ears the god's tongue falls. The king made to kneel in pain, he crawls. So how do we keep him on his feet? You need only heed the call. Visit the Archean and hear his plea. I can take you. We in? I don't know. We take a ride. But watch our backs. Fair enough. Let's do it. I'm not one to stand on ceremony, but such an occasion calls for an introduction. Please call me Arden. Come with me to the car park. That's where I left my automobile. She's a dear old thing. Pales next to your regalia, but she's never let me down. So, we take two vehicles, a convoy of sorts, shall we? Wat een gek deze man. Wat is dit nou weer voor een? Hey, ik stap alvast in, Pik. Vind je het goed? Oké. Time to go. Everybody out. Ja, hij gaat daar echt stilstaan. Dude. All set. Allow me to do the honor of assigning your driver. I choose you.
What if I drive your car? You might find the rental fees to be more than you bargained for. You drive your car and I drive mine. With that decided, let us be off. Wat is dit nou voor joch? Ik vind het prima hoor dat ik een trophy krijg en alles en... Maar wat de hel? Just to be clear, this isn't a race, it is a chase. You're not to pass me. Lose sight of me, and you'll lose your way. And no tailgating. An accident would spoil the trip. All right, all right. Let's hit the road already. As you wish. Drive safely now. First Galden and then Lestalem. What a coincidence, huh? Way too convenient to be a coincidence. I reckon he's following us around. But to what end? That question bothers me deeply, as does his origin. It's hard for me to picture that guy in the Empire. But it's even harder to imagine him as a Lucian. Wow. Okay. Zieke teksten. We volgen hem wel. We zien het allemaal wel, guys. Er is in ieder geval een nieuwe chapter gestart. But he may be our only way in to the Disc of Kothis. What's His Highness's opinion of this, Arden? Don't really have one. He's nothing more than a creepy old dude to me. You hit the nail on the head right there. Well, that's why we came up with a plan. Gotta watch our backs the whole way. Trouwens, wat de hel staat daar voor tekst? Kijk hoe heftig die tekst is. Keep up with Aridin's car. Not. How are the headaches? Or the game will end. But they come without warning. Wouldn't want to have one behind the wheel. Stop if you need to, alright? Like, what the fuck? Or the game will end? Wat als ik hem nu gewoon uit het gezicht... Is het dan dat de credits voorbij rollen? En dat het gewoon is... Nou, weet je wat? Het verhaal kan niet verder. Doei. Somebody wants to camp. Somebody else wants a proper bed. Nice firm grounds. Much better for your back. Can't we at least make it a caravan? I don't get why you like camping so much. Under the stars, at one with nature. What's not to like? What say we call it a day here? What say we continue on to Kothis? The Archean's not going anywhere. Neither are we under your stewardship. So we make camp with Arden. Hell no. Might as well get the tent up. Oh, I'm afraid I've never really been one for the outdoors. I shall foot the bill, so let us stay at the caravan over yonder. Now this feels like a road trip. Yeah, go figure. Wat vreemd wat er allemaal gebeurt. Dit is de meest random tijd om weer te gaan pitten. Well, well, if it isn't yours truly. If you'd rather not be in photos. Oh, I do. Oh, I do. Wat, mate? Wat kan ik nou doen? Summon enemies? Dat is vreemd. Wat? Waarom zou je dat willen, überhaupt? So I am still young. My blood is true. As my mother before me, I'll work to bring peace to one and all. That marked the ascension of the youngest oracle in history. Is it hard giving blessings? It would be selfish of me to complain of my burden when so many suffer and wait. I hope they trust. I will not rest until they all know solace. The world watched on with worry and wonder as the young... I hope she's okay, wherever she's headed. Please, set your heart at rest. I shall do what I can to ease your suffering. Lady... Oh.
of life and light, deliver us from darkness' blight. That is all I can do for now, but trust that relief will come in a matter of days. It's a miracle. Thank you, Lady Lunafreya. Oh, Lady Lunafreya. I left at dawn to come see you. You must be exhausted. A fair bit, but more grateful than anything. Let us begin at once. We should have done more, like taking her in. Damn right. She could have bunked at my place. Or mine. I'm sure the missus would understand. Lopen jullie nou disrespectful te doen, jongen? We'll give you an excuse not to work out. That came out of nowhere. You can't just let yourself go with the eyes of the world on you. I don't know about that. He seems to have pulled it off so far. What does that mean? Well, good morning to you. I should warn you. We're about to pass the point of no return. I trust you're not having any second thoughts. Ah, fucking hell. Dit is het punt waarop ik aan mijn handje word meegetrokken. Het enige wat ik wil weten is... in hoeverre kan ik de sidequest blijven completen? In hoeverre blijft alles wat ik nu open heb staan, openstaan? Maar we gaan wel gewoon. We zien het wel. Ik heb toch save files. We kunnen altijd nog terug. Ik doe wel eerst even terug. Let me know when you are ready. Dit is het handigste wat ik kan doen, is gewoon een compleet nieuwe save maken in een veilige save slot. Ja. Dan heb ik die gewoon. Kan ik gewoon meegaan doen wat hij wil en dan kan ik altijd nog terug, snap je? I should warn you. We're about to pass the point of no return. I trust you're not having any second thoughts. Whoever thought of tapping into the meteor's power was a genius. Can you even go near that thing? They harvest fragments found nearby. Pieces that broke off when the meteor fell. Almost fell, I should say. But the Archeon caught it. And he's still there, holding the thing up. Guess he never misses leg day. Or any day, for that matter. His unceasing toil and the meteor's might form the tenets of worship for the locals of Disgaea. Makes you wonder what it's like, down there at his feet. So you know, it's hot where we're going. Will the camera fare all right? As long as I avoid open flames, it should be okay. I think. We don't have a spare if it breaks. Leave it in the car? Oh no, I'm taking it. Not every day you get up close and personal with the Archeon. I'd kick myself if I missed the photo op. Spoken like a true photographer. As they say, better to try and fail than never to try at all. Look at you. Well, they say that. Not me. Well, you just do what you gotta. Hey, Iggy. Can your glasses take the heat? Or the well, game will I don't see end. Why they shouldn't. These sin. Even if they couldn't, he'd still be all right. Yeah, Iggy's eyes ain't that bad. Oh, really? Yeah, my vision is passable without corrective lenses. Then why not take them off sometimes? Well, you don't get it, huh? Ignis likes his world to be crystal clear. Indeed. I've never been one for ambiguity. Ah, I think I'm getting the picture now. Ja, echt een vreemde woordkeuze even. Ik kan niet uit over die zin. How's it feel being away from the wheel? Positively frightening. What are you saying? That I'm no stranger to His Highness's driving habits. Appreciate the confidence. Read a book. It'll take your mind off it. I'd rather keep my eyes on the road for now, thank you. I guess we're here. Better not be a setup. Have I given you reason to doubt me? You don't really inspire confidence. Yeah, not very straightforward. Hello, it's me,
Be so kind as to open up. Wow, that worked? I may not look like much, but I do have some influence. Aren't you glad we came together? Your audience with Divinity lies ahead. You're leaving? I drop you at the Archean's open door. And with that, bid you farewell. Wat vreemd dit. Even serieus, ik vertrouw die gozer zo niet. Kijk even wat voor rare kneus dit is. Alsof hij gewoon letterlijk uit een gesticht is getrokken. Ze hem een jurk hebben gegeven en een autootje. Let's regain our focus. What the fuck? Kijk al die Imperial shit. Met some weirdos. I hope we never meet that one again. Wow, a little harsh there, don't you think? Guy really knew his stuff about nursery rhymes. Yeah, nothing creepy about that. Echt veel te vreemd dit, jongens. So we keep going this way. Then we'll find out what the Empire is up to. Ja, ik denk dat we het gaan ontdekken. We zien het wel. Dit is dus dat gedeelte waar de open world opeens verandert in een lineair stuk. En de game je aan het handje pakt en zegt, jij moet hierheen, je moet dit doen. En je kan niet terug, want de deur is sloten achter me. Ik kan nu niet terug. Tenzij ik mijn game teruglaat, of course. Is dat wat ik denk het is? Didn't expect to find a royal tomb here. Would be a shame not to grab that power. Hey, Highness. Let's grab it and go. Ja, of het is juist een valstrik. En ik vertrouw er helemaal niks van. Waarschijnlijk gaat dit fout, maar we doen het maar gewoon, want het is zo lineair als de pest. Let's go. Okay. Now. Here we go again. Whoa! See ya. Get away! Quickly! Knocked. I got you. Come on, pull yourself up. What the fuck? Dit is fucking God of War, dude. God damn. This is the Archean? Seems we woke the big guy up. He's trying to tell me something. But what? Knocked! You okay? Well, thank heavens you're safe. Is there a way back up? No, but there's a path. Gonna see where it leads. You two try to get down. Very well. We'll look for a way. Be careful now. You too. What? We're going where? Holy shit, man. Deze fucking game. Echt, als je denkt dat het niet gekker kan, dan kan het wel gekker. Kijk maar gewoon naar deze game namelijk. Even serieus, wat de hel. Don't rush off on your own, huh? Don't get left behind. Wise guy. They're on edge. Let's not ruffle their feathers anymore. Try shutting your beak. Just offering sound advice.
Yeah, like a parrot in my ear. Shut your beak? Letterlijk? Hou je bek, shut your beak? Wat? Die ken ik niet. Holy shit, shut your beak, ouwe. Oh, sick. Dat was wel dope. Ik zie nu ook voor het allereerst zo'n balkje dat inderdaad aan het opladen is. En dan kunnen we dus met L1 en R1 tegelijk zoiets spawnen, zeg maar. En voor de allereerste keer dat oproepen, daar krijg ik een trophy voor. Either. Make it quick. Just want this to be over. Tremors! Hang on! My head. Again. Of all the times. Let's hurry the hell across. Come on! Knocked. You doing all right? Pak hem dan als een fucking hand vast, Gladius. Hey, Titan. What's the big idea? Save it. Get to solid ground first. Faster. Calm down. I'm going as fast as I can. Go, go, go! Hurry! If that's his welcome, hate to see how he treats intruders. You wanna talk? So do I. Glad the feeling's mutual. Let's move. Walking. Ik heb ook geen idee waar de fuck we heen gaan, hoor jongens. Sick of your endless whining. Calm the hell down. Get off my back. Are you a man of royal blood, or aren't you? Of course I am. I couldn't forget it if I tried. What about it? I ain't saying that you've forgotten, but you gotta know something. You're not the only one who's having a tough time. We're all on edge. We Amicidia are the king's sworn shields. Guard the king with our lives. That's the way it's always been. I've embraced my duty. And I take pride in it. When you can't focus, I focus for you. It's my job, so let me do it, all right? All right.
Oh, ik dacht even dat ik als hem ging spelen. Sorry, I had to get it out. Come on. And remember, don't rush ahead on your own. Hey, Gladio. Your dad, I'm grateful to him. Just doing his job. Hmm? But isn't that your phone? Ignis. You're safe. Good. Listen, Imperial troops are near. Got cut off. But it sounds like we're about to have Imperial company. It's about to get even hotter in here. Joepie, wat een enorme gezelligheid. En dan moet ik ook nog eens straks, ik weet niet op welk punt, de aflevering gaan afronden. Aangezien het langer en langer gaat duren. Kijk, daar zijn ze al. Kijk hoe ziek dit eruit ziet. En waarom doen die Imperials hem niks? Dit is echt veel te gestoord. Die hele berg hangt ook op zijn rug. Hè? Kijk maar, dat hele geheel beweegt zodra ik stilsta. Zie je? Het is allemaal op zijn rug. Hij houdt het allemaal vast, zie je dat? Holy shit, man. We gaan even die pakken. We finally made it. I know. I'm here! What the hell is it you want? Quit screwing with my head! You gotta be kidding me. Jezus, man! Are you alright? I owe you one. This ain't gonna work. We gotta run. Best advice you've given all day. Well, I can't have you dying here. Come on. Fucking hell, mate. Rot op! We're sitting ducks here. Hurry! Yeah, don't need to tell me. Over here. Go, go. Damn it. Waarom werkt zijn hoofd zo kut mee dan? Precies op dit stuk. Just won't quit. Gladio! Hurry! I can't keep this up! Jezus, man.
Man, hoe kan ik hier tegen vechten? Wat is dit voor iets? Nou jongens, ik ga de part bezuinigen als we dit hebben verslagen, dit juken van een ding. Okay, when the Amiga is active, Noctis can deplete the rest of me. We're all here. Let's do it. Jezus, wat gruwelijk! Hey, we all still here? Yep, still here. If a little battered. Does this mean it's over? What? What is it now? What is he doing? He's winding up! For the big one!
this to me? I never formally introduced myself. Izunia! Arden Izunia! Imperial Chancellor Izunia! At your service, and more importantly, to your aid! I guarantee your safe passage. Though you're always welcome to take your chances down there. Buried among the rubble, is it? Dying here is not an option. We have no choice, Noct. I know. Random cutscene trophy. Noct has acquired the mark of the Archaean, a symbol of a Titan's favor. Damn. Dit was dus het lineaire gedeelte. Nou, niet dat het nu over is, maar ik bedoel, dit is dus een voorbeeld van hoe lineair het ook kan zijn. Gruwelijk! Ik vind het echt vet. High Commander Ravus Nox Lorray issued the following statement regarding the Imperial blockades across the region. We believe the insurgents behind the Citadel attack have taken refuge in the sky. The blockades shall help us root out the criminals. I realize the inconvenience imposed upon the citizenry, but we must each do our part for the good of all. The High Commander also stressed the Imperial Army would continue its recovery efforts in the Crown City. The frequent quakes which rocked the Disky and Clean regions in recent days have finally quieted. In response, the Empire provided the following comment. The cause of the tremors was the Archaean, who had awakened in a fit of rage. The Imperial Army took swift action and laid the unruly giant to rest, thus averting disaster. Eyewitness reports confirm Titan has disappeared from the Disk of Kothis. I still can't believe it. I mean, shouldn't the car have turned up by now? We should wait until Cindy's done asking around the local garages before we despair. Let's not fool ourselves. The Empire has it. Then maybe we could ask Arden to help us out again, right? The Imperial Chancellor. He represents a problem, not a solution. So where does that leave us? Stranded. Awaiting word from Hammerhead. In the meantime, we'll have to hoof it. Look! It's Umbra! Wel, nee, dat gaan we niet nu doen. Dat doen we lekker in de volgende part, want het blijft maar doorgaan en doorgaan. We zijn ongeveer 45 minuten later. Hartstikke bedankt voor het kijken naar deze episode. Deze was bijzonder vet. En ook een keertje echt bijzonder. Hij was lineair in vergelijking tot de vorige part. Fucking awesome. Ik vond het een hele toffe missie. Bedankt voor de support, de likes. En ik zie jullie in de volgende aflevering weer terug van Final Fantasy XV. Later.